Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi buat rekan semuanya. Pagi hari ini, tentu kami awali doa terbaik dari kami untuk para penonton, para subscriber kami yang selalu setia menanti info-info terbaru dari kami, channel YouTube. TV Semeru. Demikian juga buat para pekerja yang dalam naungan PT Waskita Abipraya, kedua PT yang menangani langsung renovasi Stadion Kanjuruan ini. Semoga semuanya diberikan kesehatan, keselamatan selalu dalam aktivitas dan panjang umur, moral rezeki serta sukses dalam pelaksanaan renovasi Stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang ini ada beberapa info yang perlu kami sampaikan buat rekan semuanya yang sifatnya pagi hari ini kami hanya berbagi info tentunya buat rekan semuanya agar mengetahui perkembangan hasil renovasi Stadion Kanjuruan ini ini adalah salah satu info perkembangan dengan adanya pembangunan monumen tragedi Kanjuruan. Mudah-mudahan pelaksanaan hari ini sampai seterusnya debit air hujan terus berkurang tentunya agar mempercepat pelaksanaan renovasi stadion Kanjuruan ini sendiri. Inilah perkembangan pembangunan renovasi Stadion Kanjuruan. Ada tambahan adanya monumen dari tragedi Kanjuruan. Sebelum kita lanjut rekan tentunya mari penonton kita semuanya senantiasa memberikan dukungan doa sesuai dengan agama dan kepercayaan masing-masing untuk korban tragedi Kanjuruan ini, sekali lagi kami mengajak warisan semuanya untuk mendoakan para korban tragedi Kanjuruan sesuaikan dengan keyakinan dan agama kita masing-masing. Ini salah satu perkembangan pembangunan monumen tragedi Kanjuruan. Penuh harap tentunya kita Semoga debit air hujan ini Tidak mengganggu aktivitas daripada Pembangunan monumen tragedi kanjuruan ini sendiri Ini salah satu pembangunan monumen tragedi kanjuruan yang ada Ada beberapa lagi perkembangan yang seputar pagar perimeter hampir keseluruhannya pagi hari ini sudah melingkari dari stadion Kanjuruan ini sendiri. Tampak di dalam tayangan kami pagar parameter ini sudah luas ya melingkari bagian luar dari stadion Kanjuruan. Sebelum kita lanjut rekan, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ya rekan berikan dukungan kami dengan ikhlas tentunya ya Jempolnya atau like ya Like, komen, dan subscribe Silahkan berkomentar dengan bijak dan santun tentunya Sesuai pedoman youtube yang diberlakukan Yang sering kami sampaikan buat rekan semuanya Kembali ke pagar perimeter rekan Tampak di sini sudah sangat luar biasa ya pagar perimeternya berwarna kuning dan mungkin ada nanti, kami sepil juga yang ada beberapa yang belum terselesaikan. Tapi ini ada, sudah hampir tinggal sedikit lagi, agar parameter ini akan bisa terselesaikan seperti ini. Untuk di bagian depan, ornamen menghiasi gedung Stadion Kanjuruhan ini. Sudah cukup luar biasa, kan ya? Untuk bagian pagar perimeter bagian depan, kanan, dan kiri ini sudah tampak seperti ini, rekan. Hanya tinggal sedikit lagi bagian gerbang ini juga akan bisa terselesaikan semuanya. Nah, ini sudah mulai melingkarkan, ya. Hanya memang tinggal sedikit lagi untuk perkembangan-perkembangan pagar perimeter sendiri. Dijadwalkan proyek ini akan segera rampung tentunya rekan ya. Tepatnya akhir tahun ini pekerjaan ini sudah akan rampung keseluruhannya. Kalau toh mungkin itu ada mungkin sebagian perapian-perapian yang kecil yang sifatnya tentunya. Inilah gambaran-gambaran buat rekan semuanya. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Tampak para pagar perimeternya atau pagar pembatas sudah cukup luar biasa bagus dalam pengerjaan ini memang ada beberapa meter lagi yang masih harus dilanjutkan. Nah, ini nanti kita akan sepil juga, ya. Kami pun juga yakin, ya, dalam waktu dekat yang tersisa beberapa meter lagi ini akan bisa terpasang semuanya karena pekerjaan ini uh, rupanya tepat sekali, ya. Ini hanya tinggal beberapa meter akan terpasang semuanya, rekan. Jadi, tinggal pemasangan-pemasangan, ya untuk tiang-tiang jarak tiang juga sudah disiapkan, jadi pagar besinya atau perimeternya ini akan selesai dalam waktu dekat ini. Itu harapan kita, mudah-mudahan debit air hujan ini uh, agak sedikit berkurang ya, khususnya waktu jam-jam kerja ya, agar terselesaikan semuanya, apapun yang ada di dalam tayangan gambar ini rekan ya. Oke, rekan. Demikian yang bisa kami sampaikan buat rekan semuanya. Kita tunggu bersama, tentunya info terbaru dari kami buat rekan semuanya. Sekali lagi, doa terbaik dari kami buat rekan semuanya, termasuk buat para pekerja yang dalam naungan PT Waskita Abipraya. Semoga senantiasa sehat, selamat, selalu, dan tentunya sukses bersama. Kita tunggu perkembangan berikutnya dari info terbaru. Kita ikuti terus channel Youtube TV Semeru. Sukses selalu buat kedua PT Waskita Abipraya. Semoga lancar, sukses selamat selalu dalam aktivitas renovasi stadion kanjuruan ini. Salam hormat buat keluarga, doa terbaik dari kami. Akhir kalang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rekan semuanya.